Da bom, ajmo. Ako ste dinu i opalija. Neću ja to gidrijadi. Dobro, idemo. A ti me pa, koga ne gledam, kome slikati? Ne, samo ti to upali i to je to. Pa to sve ulaze, šta ti, koji ti kurac ne ulaze kod mene uvijek? Nisi slikao! Yes! A ti si stigao, hvala te! Ne, to nije pokazano, da bi se da slikao!